Belai khe hambai tini chini media rokno, nono jotono sari kaham janogo. Tini print media, electronic media, hwnkhe social media, tei particularly chini Kokborokni channel media rok nono belai hambai tei khakchangma rwo. Tini chwng kaisa press meet plus chwng press statement release khlai tongo. Abo hwnkha khe tabuk tamoni bagwi chwng khai hwnkha khe chwng kwbangma jaga nugwi tongo, kwbangma jagao chini bororok issue, kwbangma base issue khlai tongo. Chwng nukha tabuk chini bororok illegal migrants rokno twi kok rok salai tongo, hwnkhe amo to kaham kokno. Haiphano chwng je individual kiba je organizations kiba any political party based on community no base khaiwi jeta issue raise khai tongmani je chini indigenous borokno swbainani, abono chwng strongly condemn khaio. Aboni bagwino tini chini borom gwnang President Tipra Mothani tini chini o press no brief khainai. Hwnkhe chwng chini oro chwng Bangla bai swijak tei English bai swijak tongo, karon jotono, joto dopharok, joto community no khwnathuk chini stand tamo, chwng tamo sananai. Hwnkhe obo hai khe tabuk chwng nugwi bo tongo chini within chini kung barani community bisingo walai suklai wngwi tongo. Hwnkhe aborok jotono political agenda no twi chwngno division khaina bagwi nai tongo. Aboni bagwino even chini borok phano individual ta organizations kiba bon borok phano jeswk phano kok sai tongthu, norok khna khna, former Honorable Chief Minister Manik Sarkar bahai khe kok sakha. Hwnkhe abono bubagra bahai khe respond rwkha. Second no nukha na jeta Shambhulal MLA jeta bubagrano silsawi kok samani, amorok no chwng strongly khe tabuk chwng condemn khai tongo. Abono tabuk chini President Bijoy Kumar Rangkhol, Tipra Mothani borom gwnang, bo tabuk press. Ani colleague, tabuk je forwarding rikha, bono bo takhuk Anthony no bo kha kaham. Tini miyani chini discussion ni outcome abo chwng hai twi nakha. Kaisa hwnkhe tini press release Bangla bai. Abo ang khub kaham khlai pore maya phano, porewi khna rwnani jeta Ingraji Kokborok bujiya bo tongo. Hwnkhe Tripura o bo tei community kwbangma tongo. Borok bo obo khwnawi borok ni thani bo kaham khlai sok thung hinwi tabuk media norok phaikha, norokni bandom twi abo chwng awai khlainani muchungmani, norok bo social media rok twiwi kaham khlai bono undertake khlainai rok tong onurot. Tipra Motha 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের ভাগ করে দেওয়ার চেষ্টাকে নিন্দা। আগরতলা, 30 জুলাই 2021, ত্রিপুরা মথা ত্রিপুরার 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের ভাগ করে দেওয়ার চেষ্টাকে আজ নিন্দা জানিয়েছে। 21 জুলাই 2021 সাল থেকে তিপ্রা মথার চেয়ারম্যান প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য দেববর্মা 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের একতা নিশ্চিত করতে, তাদের বেদনা বুঝতে বুঝতে, বুঝবার জন্য এবং ত্রিপুরার আদিবাসীদের বিভক্ত করার যে কোনো প্রয়াসের বিরুদ্ধে সতর্ক থাকতে বারবার আহ্বান করিয়াছেন। Tripura Motha Chairman Maharaj Pradyot Bikram Manikya Debbarma, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার তার আদিবাসীদের অধিকার বিষয়ে নীরবতার ইতিহাস দেখিয়া বর্তমান 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের বিভক্ত করার প্রয়াসের বিরুদ্ধে প্রথম প্রশ্ন করেছিলেন। Tripura Motha Chawmanu আসনের বিধানসভা সদস্য শম্ভুলাল চাকমার বক্তব্য, যেখানে তিনি Tipra Motha-র চেয়ারম্যান, যিনি 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের একতা নিশ্চিত করতে বারবার আহ্বান জানিয়েছিলেন, এবং প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার, যিনি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের বিভক্ত করার জন্য ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীকে চিঠি দিয়েছেন, চিঠি লিখেছেন, তাদেরকে একসাথে দোষারোপ করার বক্তব্যকে নিন্দা জানিয়েছেন। Tripura Motha 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি এবং একতা ভেঙে দেওয়ার ক্ষমতাসীন দলের চেষ্টা বিশ্লেষণ করতে আহ্বান জানিয়েছেন। Tripura Motha Bru বাস্তুচ্যুত লোকদের, Bru displaced people, যথাযথ পুনর্বাসনের দাবি করেছেন, তাতে কয়েক শতাব্দী ধরে শান্তিতে বসবাসকারী অন্যান্য আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের মধ্যে বৈরিতা সৃষ্টি না হয়। Bru বাস্তুচ্যুত লোকদের পুনর্বাসনের দায়িত্ব ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের এবং ভারত সরকারের একমাত্র দায়িত্ব। Tipra Motha এই প্রক্রিয়াকে সম্পূর্ণ সহযোগিতা করতে প্রস্তুত। Tipra Motha ত্রিপুরার রাজ্য সরকার এবং ভারত সরকারকে শান্তিপূর্ণ সহাবস্থান নিশ্চিত করতে বাস্তুচ্যুত ব্রু জনগণের পুনর্বাসনের জন্য অবিলম্বে ব্যবস্থা গ্রহণের আমন্ত্রণ জানিয়েছে। Tripura Motha দাবি করেছে যে ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা রাজ্য সরকার যে সকল অঞ্চলে ব্রু বাস্তুচ্যুত লোকদের পুনর্বাসিত করা হবে, সেখানে বিদ্যমান আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের স্থানীয় উন্নয়নের জন্য প্রয়োজনীয় আর্থিক সহযোগিতা বরাদ্দ করা হোক। এক্ষেত্রে যথাযথ অধ্যয়ন ও গবেষণা করা উচিত। Tripura Motha 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের সাংবিধানিক দাবি, যা গত 74 বছর ধরে বঞ্চিত রয়েছে, সেটা লক্ষ্য অর্জনের জন্য আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের মধ্যে শান্তি ও একতা নিশ্চিত করতে আবেদন করেছে। 2023 সালের নির্বাচনের আগে 18টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের ভাগ করার সুস্পষ্ট প্রচেষ্টা রয়েছে। বিভাজন করো এবং শাসন নীতির শিকার হয়ে 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের গত 74 বছর ধরে ভুগছে, একসঙ্গে আমরা, একসাথে আমরা এটিকে পরিবর্তন করতে পারি, সেটা ত্রিপুরা মোথা বলেছে। Abo Bangla bai.